Caseg Eira gan Myrddin ap Dafydd. Flynyddoedd maith yn ôl oedd hyn, pan oedd Rhagfyr yn Rhagfyr gwyn. Rhedyn a phinwydd yn batrwm rhew ar ffenest y bore, a'r anadl yn dew. Y dre wedi chau gan dywydd mawr, a'r gwyliau yn un a llonyddwch y llawr, a dim yn galw, ond mynd am dro i lawr at y bont a'i hafon dan glo. Y bryniau a'r topiau ni capiau gwlân, a'r ffyrdd yn sgarffiau o eira mân. Côt newydd sbon gan yr ywen ddu, a siwgr eisin ar do pob tŷ. Ar lwybr y goedwig, gwasgu llond llaw yn belen dynn a'i bwydo draw o wth i wth, o lywch i lywch, a'r gaseg o hyd yn tyfu'n uwch. Flynyddoedd yn ôl, mae'n saff i chi pan oedd te cegin orau a marzipan, a sgwrs o flaen tân a lleuad wen, a'r stori'n chwyddo o hyd yn fy mhen. Nadolig Llawen.